Nah hinaholongat damang dainang hurian itu hatta di parminggot tadi bagasati ke jalot tama barita na ulisan hatan debata alani martang yang mahita. Damen debata na sumurung sian saluh naroha ima na mga ramoti mga rajay ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Ukap mahasitongan ni hatami patubegehot tuhami ali Jehovah debata ama anak dotor di porbadia. Asa dapotak kami di pangatusion na torang ahado nanay si parangi honon namin na hobar tulomo ni roham. Parguguan ni tordim mahami mga lapati, jala makaporsay doho makanguluhos sa di bagasang ngulu si ganupari. Mananginangi doho hami pagkulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita na ulisan hatan di batatakas begiota di parminggota di bagasa tikyon sian Injil Lukas bidu 15 ayat 11 sahatu ayat 32. Injil Lukas bidu 15 ayat 11 ayat 32 tatangihon ma songonon tar surat disi. Jalanin nama Muse adong ma dua anak ni nasahalak gabe didok siang gianima madok amana amang lehot tuau sinamot manang sadia to hapi jala disagihom ma tunasida pa namotani dang pola piga dan nari di papungu siang gianima saluhuna dungi laho ma tuluat nadao disima di pasuasehon sinamokna pauloloi hisapna. Dung di pasuda saluhunai masama haleo potir di na saluati jadi dohok maibana mamuka rapar. Jadi lau maibana mahiadu tu sada halak pangisini luati gabe disuruh maibana tuladang na marmahan akka babina. Di sakapi rohana do manggohi butuhanai lakati iddahan ni babii alai dangadong na mangalehos satu ibana. Dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama torop ni halak di gaji damang akan nalubiad di dahan angwau mate ma aturaparo dison hehe nama au lau madapot to damang dohonok kuma tu ibana alea maang namardo sa doau tu banwagijang nang dopakko dang tama beau guaron anakmu bahem maau songon anak gajiam musada. Jadi hehe maibana manopot amana alai daudo pe ibana nung ngadi tatap amana ibana jadi asima rohani marnida ibana hatop maditomu di haul jala di umma gabeninna anakima madok ibana amang namardosa doau tuban wagijang nang do pakko dang tama au guaron anakmu alaninna amaima madok naposona haru buak kamu ma ulos na dumenggan salini hamuma ibana titib maleo kamu tu tanganna doho sipatu tu pakna jalaho buat kamu ma anak ni lobu na pinamomoki potok kamu mai naing manga kita marlas ni roha ay nong mate do anak ko gabi mangulu nong mago ibana gabi jupang muse jadi mamuka marlas ni roha ma nasida alai diladang do anggo anak na sihahani jadi dinaro ibana dumonok tu bagasi di begema edde dohot para hinaloan gabe di joma sadahalak naposo di pamanak ma manang dia namasai jalanin naima madok ibana nung ngaroang gim jadi dipotong amang mudo anak nilubu na pinamok-moki ala hipas ibana mulak alai pangarimason maibana dang olobongo tujabu gabe ruar ma amana mangapoi ibana alainin nama mangalusi amanai nasalilingo kuapoi huolo hupauloloi ho dang dung hulao si patikmu dakya dileho ko habing sada tua asa marlas ni roha au dohot akadongaki hape disiro anak mi nama bodu sinamok mi rap dohot boru-boru na jahat gabe disiat todo di ibana anak ni lobu na pinamok-moki alai didok matu ibana anaha totong doho rap doho tahu jala di hodo sasudi na diawi alai patu do pamasau las ni roha doho pariayaun ay nong mati doang gimon gabe mangulu jala nong mago do ibana gabe jupang ido sahat na selum nah hinahulongan damang dainang hurian itu hatta hanggina pinaribot oras ma dihita saluhna jala selamat hari minggu ma dihita barita nauli nung ngahusahahot di tonga-tongata sian Injil Lukas bidu 15 ayat 11 sahatu ayat 32 minggu namaru jahat di padohan las ni roha
ala nong mulak anak nong mago. Las ni roha ala nong mulak anak nong mago. Sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Isedo anak namagoi. Ahado sukacitai. Isedo namar las ni rohai. Neng takas berengotai. Di jamitata di bagasan tikyon. Adong tolu hal nataida molo tajaha sian gijang tabuhai sian ayat sada. Sian ayat sada 1:32 adong tolu barita soal namago di hatahut Yesus. Pertama tentang domba yang hilang, jelas dari ayat 1 hingga ayat yang ke-7, biru-biru namago. Dapat 2 hon ima taringo tu kupang namago manang dirham yang hilang. Di ayat 10. Jala jamitata di ayat 11:1-22 taringo tu anak yang hilang. Ido banda dibuhai siapa dohano jala ninna mamuse. Artinya di ayat 1:7 di ayat 1:10 adong nunga adong di barita honate. Taringo tu namagoi alai mulak manang gabe jupang muse jala masa las niroha. Hobar tu jamitata manang ujahan ni perminggota las niroha ala naung mago. Domba yang hilang, domba yang sesat ditemukan kembali. Ada sukacita. Dirham yang hilang, kupang namagoi, jupang dapok muse, dung di diori. Adong las niroha. Nuaing, anak yang hilang, anak yang meninggalkan keluarga, meninggalkan ayahnya, meninggalkan luakna. Alai gabe romuse mulak. Gabe masa paru lopo-lopo doh las niroha. Odo akadamang doh denang di baritaho Yesus gobaran. Manang perumpamaan. Tu halak parise di hati itu halak nau begesa tu kasisian nai. Taringo tu kerajaan Allah. Masa paru lopo-lopo di Banua Gijang, masa las roha bolo diamai di Tuhani. Mono mulak akajol ma pardosai. Mulak akajol ma nong magwe. Romuse jupang madapoton Tuhani. Alani ido marhite-hite jami taon. Mangatoi mamakulingi au mangatoi mamakulingi hamu. Songoni dohot halak jehu halak Israel di hati hai. Tarlumo bi halak Parise ate. Na mengklaim dirina na sida do naikon hasahatan ni harajaun Banua Gijangi. Hasahatan ni barita nauli. Na so jadi Yesus nian pajup padohot aka halak na najis na ramun na sotaluk masuk tu haluau ni nin narohani halak Parise do akasi boto surati ala Yesus dibereng nasida mergaul dohok manangi sepe Yesus dang olo holan mamyakon holong nai holat tu halak Parise manang kasih boto surat manang kolak kala Israeli manang nanyangga nasida suci badia alai hobara tu barita naulion Injil Lukas naing boto otta pabua di pasahat Injil Lukasi patu begihon tu saluhu najol ma pabua Allah mengasihi orang berdosa, Allah mengasihi semua orang. Aido tujuan ni surat manang Injil Lukas sonate bahwa kasih Allah adalah untuk semua orang. Keselamatan itu adalah untuk semua orang. Tuhan tawarkan. Odo neneng si papataronna. Alani ido marhite-hite jamita di bagasan tikyon. Las niroha ala naung mulak anak naung mago. Perumpamaan di bait Yesus dia 10 sada sahat 22.
taringo tu sada keluarga, sada ama, nani dapot tu nyanakon na siyang giam mangido perbagianan na. Dungi dilehon amanaima bagian nasida. Alay di dok lauma anggo siyang gian naong mangido perbagianan na ito hapnay di paswasayhon. Lau iba na manadikon amanay. Lau iba na paswasayhon holang siyan amana di pahabis to hapnay. Adong tulu hal nang berengot ta siyan perumpamanon nabi naen ni Jesus manggobarhon taringo tu harajaon ni debata na pinasahat na tu saluh na jolma jala masa parulupo-lupo mulu adong jolma marhamu baun bertobat ro madapoton Tuhani. Parjulu ayat 10 1 ayat 10 sia ini anak yang bungsu, anak sianggian naro madapoton amana mangido perbagian manang tiap-tianan manang tohapna didok di ayat 10 sada sahatu ayat 10 siai di patorang desi amang lehom matuau sinamot manang sadia tohapi jala disagihon ma tunasida panamotani roi bana mangido manang sadia tohapnai totu taboto doate molo di tradisi ni halak Yahudi manang di hukum Taurat inu nga ditotuhon ate molo siang giat doy mana dapota maibana sa partulu artani natorasna di kitab Ulangan ate di 5 Musa bidu 21 ayat 17 anak bungsu pasti dapotan majalo sa partulu sian artana manang tiap-tianan di bana jala anak sulung 2 partulu ma dapot sa anak sulungi sakangannya te perbagianan na tohapna ino banda molo didok lihat tuau tohapinin dipangido ibana apa sasitong na molo piadong aturan na songoni perbagianan ni dang boy jalarang pasahaton nai anggo sojolo mate natoras nai kojolo mate doan natoras nai buaton namai perbagianan nai alani sada na tumutullomo jala sada na pailahon dotong ibana di natorasna doho pandohani ay somate do pe alenung nga di jalo tabayak ko dinwaing di parngulutta sebagai lak bata kate buhama itorsai diengger-engger ya nakotay bagian na manang tiat-tianan na te tohapna itorsai na di jalo padjayan na te na pasti tong dodong pakurangina so ngoni siyang giano di jalo tohapna artinya sisa da partului dipangido isian naturasna di leon nga pasti dewasa te alana didok ngalawi mana mar tuhutan ada holan di leon itor di lakahon do lakana takas molo tajahasen ayat 10 ada 1 siai disimai bana pahabison tohap nai alayahama akada mang dohok denang ay saya dia gudang pena marguar artau nate yang goholan itu ni pangasahon bah hatok do habis matur-tur do ate jalaun naing paingotok kita don bohado hita ya sebagai lak batak mulu tajalo tiat-tianat tai tohap tai ya unang magabi pahabis sonate justru kau mengembang kemanian ate unang do nasihat naturasi pila habis sudi dang bugabi modal dang bugabi dikembakon on bahaya ronate nah songo dia ma anak siang giani di bayi Yesus perumpama manggobarhon halak perdosa alanido di tarias sodisi asa haru takas nal tuau tuhamunang tuhita do tokan begesa sianggian sebagai perdosai di paswasayhon naung jinalonai jalama sama aturaparo di inganan na nidapoton na dinaholangi bana sian natorasnai jala ibana pe aturaparom ma dina masa haleoni ujung nasape naing mangido mahiyaddu memana tu sada halak dipangido ma ulaun jala disuruh memana lau marmahan babinanin artina naing patorangon di Yesus tuau tuhamunang tuhita do tuakan begesa kada mang doho denang kehinaan haleao do jabar ni halak molonung ngaholang siad de mata kehinaan jala agowan do ibana di kesejahteraan
Aguad do ibana nang dingulu molonung ngaholang sian amay. Ido di gobbarho Jesus di ngulu ni sianggian namang gobbarho ngulu ni akapardosa. Dang naneng madoate sudia kana sianggian nuai gabi akapardosa dangi masuk nate. Sotong gabi itu sih laro hatta. Alai neng benon ni Jesus gobbaranon. Pabua songo dia mah haleau ni molonung ngaholang sian debata. Molonung ngamadao sian debata. Soi nama leana, soi nama dang mararga, dang dapotang ngulu, dang dapotak kanguluan. Gabe disuruh tuladang marmahan babina. Jaladi nama lei ibana di sakapi rohana naing mangaton si panganon ni babi manang lakati. Ya lakat ni pinahani si panganon ni alai tong dang dapotan ibana disi. Marmaha pinahan manang marmaha babi molo di tradisi ni hala Jahudi molo tajah di kitab imaman di tulu Musa bidu 10 sada doho pitu songoni doho di 5 Musa bidu 14 ayat walu sasitong na gobaran molo dok pinahan babi on hewan haram do di hala Jahudi kan na subuyan langon na bahkan akadamang do dena sebagai binatang haram dak kiai buanon lau parsobahonon na sebagai pilihan nate dak kiai haram artinya haleau do na masa molo nunga di halak Jahudi tradisi nasongoni merpardumu tu pinahani kehinaan paling rendah apalagi bahasa mangalios si panganon ni pinahape membungkukkan diri ya untuk memberikan makan babi adalah suatu kehinaan. Jadi ngatung masai hacit, ngatung masai lea gobbarani. Alai taida mah kadamang doho day nang marhite-hite jami taon. Sasudinai membuat tu panadayon ni diri. Dia 10 sada 1 10 jola dia 10 sia ya 1 10 sia tung takas do di patorang di si gabi adong kesadaran diri di paulak di pasuang ma rohana tu bagasan ninna dung dengi bereng ibana songoni nama kehinani di pasuang ma rohana tu bagasan artinya adong pertobatan madokonido ya teh adong pertobatan molo di bahasa Junani kan didok metanoia adong ya pangarimang-rimangion di diri, adong perubahan di diri, ya. Pikiran, manang sup nina molo di bahasa Ibrani na di pada narubi ate, artinya berpaling, ya, mulak muse gabe tu debata. Ini dia. Ditadikon narubi alani di pasuang ibana marohana di bagas ni damang. Songoni gudang masih panganon, gudang anak gajian disi. Merlubi-lubi mulak nama au ninna dohonok ku matu damang ngamar dosa au do pak benua gijang nang do pakko bae ma au gabi anak gajianmu dan taluk biau gabi anak komu bae mau sada gabi anak gajian ninna omma disakapi rohana sian nadawi sian hapariro do sian hacitonei di panadayon ni dirina ima komitmen di ibana jalaido mabben gabe hehe ibana hehe nama aunin oduate pertobatan ini berarti adong aksi adong tindakan unak kolat di hata ate alai betul-betul do ayo do napi nangido ni Yesus molo tajaha napi nang di debata molo tajaha di epistel di Jeremia di epistel tadi bidutulu ayat 10 ayat 10 asal nak kolak kata do nah bertobati hala Jehuda te ala radi do Jahuba majakun nasida alani konolo manasida mulak bertobat dengan sungguh-sungguh tu debatan hehe nama au ninna anak siang gianon dohonokku ma nunga mardosa do pak banua gijang do pakko bae ma au gabi anak gajian ninna alayaha makadamang do dena duke heibana dungadong panadayon ni diri songo dia do amai lau majakosa
Omma di bagian dapat dua hon, naing berengot tasian ayat 21 ayat 24. Bapa yang menyambut. Mula nakina nih ya, anak bungsu, anak siang kian, na ma ngago na torasna sebagai gambaran ni hala aka perdosa nina. Nuaing di bagian dapat dua hon, Bapa yang berbelas kasihan, Bapa yang menyambut. Kasih Allah yang luar biasa. Di ayat 20-24 didapoton siang gianima mulak madapoton natorasna. Mulak ibana tu bagasna dohot mengusung hamu baun niroha. Jaladang na menuntuk gabe ikong gabe anak bebana muse gabe kon madapota bagian muse alai adong panadeon ni diri gabi anak gajian dui bana jaladang taluk be gabi anak konna ada penyesalan, ada kesadaran diri, adong toruk ni roha, ada kerendahan hati di pasah hati notorasna alai ayat 20-24 takasdo Bapa yang berbelas kasihan dari jauh dia melihat anaknya datang, bahkan dia menyongsong berlari madapoton ido hataridaan na debata parholongi gobara do di dokunate debata parholong ni rohai na saya totong pai mai mahok kita sadi hari kita mulak tu ibana sadi hari kita berubah pikiran madapoton ibana sadi hari kita berpaling ro madopakon ibana odo dipangi do ate akada mang dohok dainang sian ausya kamu sia kita saluhna radido ibana madapotok kita balik sa ibana berlari ibana menyongsong ido dipatupa di bagasan Kristusi roh ibana rohi tamat dapoton ibana ay molo dirham namago hupang namago ala benda doi dang roy manate alayon ala jol mana mangulu doi ta jol mana marroha ikor roh mahita madapoton ibana adong mapanadayon ni diri didapotot Tuhan nih songo pandapoton ni sada ahama majakon enakon na mulaksian hamaguan nai songo nido na kita dijakon Tuhan dengan tangan terbuka dia menyambut kita bahkan dia meraih kita menggapai kita holong ni roha ni debata na saya totong majakon majalwaka jolom mana marhamu baun akana manada dirina akana roh di bagasan pertobatan ido natakas di patar di ayat 20 sahatu ayat 24 Allah yang menyambut ama namarlujung madapoton yanakon nai naung tarpai maima di haroronai jala di pasahat yana konne do panopotion ne manopoti bana di dosa ne jala di pasahat na songon naung ni hatahon na ditiki sobor hak do pebana do honok kuma ngamar dosa tu banu agijang mardosa do pakonin takas do di atusi ibana bagaimana kepada Allah juga dia berdosa walaupun kepada orang tuanya dia melakukan kesalahan. Takas do ini papatar ibana dung pajuppa dohot natorasnai. Harus ada pengakuan. Adong panopotio nate di hita. Alayahama. Holong ni roha na binan ni debata tu hita songon holong ni roha ni ama tu anak konai. Songoni holong ni roha ni ama di pasah tu hita. Pitor di dok tua kana posona asa dihobasi dilehot juba na dumenggan ulus na muli dilehot dohot cicit tu tanganna dilehot dohot sipatu tu si majujakna dia dikembalikan dan dipulihkan di paulak musai martabat nayate statusnya dikembalikan dengan sambutan yang luar biasa jala dido ikom pama masaon pesta partamueon ikos seatom ma lubuna pinamok-mok. Ini sukacita menyongsong kedatangan anak dengan kembalinya anak dengan pertobatan kita kepada Tuhan. Ada sukacita besar di sorga.
ada perayaan sukacita. Alanido, unang masay margulgul hita di pardosa taibe. Unang masay manaha kita di hahacito taido di hapariro taibe. Roma hita madapot to Tuhani. Lihat, Tuhan yang menyambut, Tuhan yang menyongsong, bahkan Tuhan akan mengadakan jamuan besar menikmati kasih setia Tuhan. Majalo haluaun hanguluan nasaliling ni liling na patuluhon na yang berengota sen ayat 25 saat ayat 22 25 saat ayat 22 bagian na patuluhon seorang anak sulung ya yang iri, yang cemburu, na pangarimason jalana muruk, tua manai ala ni pabahenan ni natorasnai majalo anggina naroi. Songonima gobaran ni halak parise, songonima gobaran ni kasih boto surati, na marsuguni roha, marnida Jesus ala, di bari tahun akka hamu bon di roha tu halak akana dianggap najis tu akka halak naso talub di roha ni halak si boto surati halak parisaya te dia cemburu ada iri hati gudang nai jolmei songoni ati akka damang dohok dainang merasa lebih berjasa lebih banyak jasanya. Au nga saliling umbang rap dohoto sehelak kunang gusa da pinahan sada habing lau siato kudo kadong akinin seolah-olah jasanya ada iri hati, ada sirik ya oneng paholangot tate akada mang dohot dena sebagasang luta unang do ringgas sita marminggu ringgas sita marada tate ringgas sita mengulahon ya parsauran HP Laos mian iri, mian kebencian di hita, sirik, saya arong mangonggop di bagasan nguluta. Molo dihaholongi halak, molo dapotak kalak, molo dapotak nasi roh halak, hita sirik, gabi sugoro hatta, unang mayate, tapaholang may. Alanido akadamang dohok din ang namasaholongan kita di bagasan Kristus Yesus hatay, na tolu bagian ini, sen ayat 10 sada sa 32 itakas do, di dia mano yang posisi ta. Tagamo donuay sebagai anak siang giani naung manadadosa tahita olo hita mulak tu debata olo hita martoruk ni roha mengakui manopoti dosata tagamo donuay songon ama na setotong marholong ni roha na setotong membangun sukacita napay may mahon dia kanuli na gani tagamo don waing gabi songon seorang anak syakangani hita adong pangarimason adong suguni roha ala dapotan uli halak ala niya kadamang dohok denang ala bersukacita saat ini ketika kita mau pulang kepadanya. Jangan malu pulang kepada Tuhan, berbalik kepada Tuhan, jangan malu karena dia menyambutmu, dia menyambut kita. Kasih Bapa pasti lebih besar dari segala kegagalan kita, dari segala keperdosaan kita. Edehomma pabua namulakiho mabuat saluh na keperdosaanmu doa kahuranganmu asatung takas pakilalahonommu tangan naukap nama jakoko nama jaloho nama lasiroha marulupulup di sude panadayot tadi pardosa uta. Tuhan nama masuk hita. Amin.